Seneta wa kaunti ya Embu Alexander Munyi Mundigi ariuga nandi bo ta seneta baria baumite Mount Kenya East, iria ni kaunti ya Tharaka Nithi, kaunti ya Meru na kinya Embu ibagwatanirite na mworoto jwa gukiria urimi bwa nteere iji. Mundigi ariuga akari ba nteere iji babatere guciumia mono kiri imera biria barimaga ja miraa, kawa, majani na bamba. Anthony Kathenya agatutariria. Seneta wa kaunti ya Embu, Alexander Munyi Mundigi, riu ariuga bo ta seneta ba kaunti cia Mount Kenya East ni bagwatanirite kenda kureta na gwitukia miswada kiri bunge ino, amwe na kwerekithia miswada ingi kiri bunge cia kaunti kenda gukiria urimi bwa nteere ino. Riu, seneti ni tukoretwe tukiaria mono, especially mwena wa agriculture, kia kingitethia mundu wa Embu County, Tharaka Nithi County, na Meru County, na Kirinyaga County, icio cikoretwe i mwena wa Mount Kenya East, na kiria turarumbuiya mono ni kung'ang'ana uria murimi, tondu kithomo ni kiega, ni tura support kithomo, no ni turera nginya imwana cietu menda mathoma, matuike megwiciria nginya uvoro wa urimi, na nivo kwona nginya thirikari ya Kenya Kwanza ni iraritire mbeca nyingi mono mwena wa urimi. Embu, kaunti icio nagweta turaria uvoro wa manjani, kaua, makandamia na nyamu iria ciingi ta magembe, na kundu kwingi ukithia kwina uvoro wa miraa na vamba na kindu gitagwa ngina, ni iratuika cash crop iria twingikana gututethia. Kuu ni ngwira mundu wa Embu kaunti icio nagweta cionthe evaririe ukorwa akimbase na uvoro wa urimi. Mundigi ariuga ni bendekithitie miswada kathumba kiri bunge ja kaunti ino, miswada iria igatethiria makambuni mwanya mwanya maria mari nteere ino kuthondeka into nkurani kuma ki urimi bwa nteere ino. Kwa mwerekera, Mundigi ariuga muswada uria akinyite kiri mambunge mama ugatethiria kiri uthondeki bwa juice na wine kuma ki miraa na muguka. Ni kwina kindu gitagwa miraa, ni variety, muguka ni variety, ni tugwatanite na senator wa Meru na wa Tharaka Nithi, withie tutikurivana, nigetha mbiru, maundu maria meuka thiini wa Senate. Ta riu uvoro wa miraa kwi kanyamu kaugaa ni drug, na senator wa Meru no athie athondeka, kwi kamwe athie athondeka, na gaukite Senate, tugwatanie vamwe, nigetha miraa ituike kamwe kathengutue, miraa ituike ti drug, ni cash crop. Nani ni nthondekete mbiru iria nguthi kuthoma thiini wa, nguthi kuthoma kuria Embu County, na mbiru iyo nigetha ma implement, na iyo ingi ithii ikathomwe Tharaka Nithi, na iyo ingi ithii ikathomwe Meru, tondu ni twisi tungiuka twithomere guku iri national government, maseneta mamwe ni makaregana makiuga miraa ni drug na matigetikira, tondu ni turathuga atiri, miraa igakanda kuthondeka juice, igakanda kuthondeka chewing gum, na igakanda kuthondeka na nyamu iria ciingi ingikara kunyua nigetha andu matige kuria uguo maricaga na kanua. Uguo niguo turapush. Vau vengi ni turera andu mevaririe kuvanda kabisa kabisa, tondu niyo cash crop yetu, na ni twisi ni kuthii mbere, na tukathondeka juice na wine na kindu gitagwa chewing gum. Mundigi ariuga kwa thaa ino bill ya urimi bwa bamba amwe na ndengu ni igwatitwe mbaru wega kiri bunge ya Senate, na iromba riae ni ati abunge bakagwata mbaru bill ino wone akinywa kiri bunge nene. Vau vengi, mbiru ya vamba ni yavitukire, nigetha vamba ituike cash crop, ituike value addition. Koguo mundu utekwenda kuvanda miraa, akavanda vamba. Uria utekwenda kuvanda vamba, akavandaga ndengu. Tondu nginya kuria Senate, mbiru ya ndengu ni yathiire through, riu ni uria tungienda kwaria ni andu maria mena MP mao, mbiru cio nagweta cia miraa, na mbiru ya miraa ni ithiite wega, miraa, ndengu na vamba ciathii Senate, ciathii parliament, nigetha MP ma Mount Kenya region na kuria kwingi kuonthe magatuika ma kuvitukithia, nigetha tukane kuoya na cash crop mbega na cash crop nyingi. Vau vengi. Kuringana na Mundigi, ni bakwinyiria waziri wa urimi, Mithika Linturi, uria omba gucariria arimi thoko injeru ya makadamia iri na bei mbega. Tondu mawira ni maturite, maundu maria mengi magite, na vau vengi ni turagia gucukuma thirikari, ni mwiguite ngithoma statement ya mwena wigi makandamia, uria magikana kuma, tondu tene makandamia mauma ciringi 100, 200, magicokete magoka 30. Ni tuvinyiritie cabinet secretary wa agriculture etikire gutucuthira thoko iria mbega, na uvoro wa kwarania na hava, nigetha bei ya makandamia matuike ma kwagirira. Vau vengi, bei ya manjani, ni mwonete twaukite kuria Meru, na ni twaukite Meru nundu wa kaua, na tugacoka tukathi Kericho nundu wa kindu gitagwa manjani. Kuuma muji munene Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.